Saluton al ciui, saluton al la Toulouse, a la Toulouse noi, kai la aliai ankaŭ. Do hodiaŭ ni bonvenigas Unika, kiu venas el Sud-Koreio, nuntempe estas en Hispanio, se mi ne eraras. Do tiu evento estas tra la mondo, estas okazo iom rete renkontiĝigi esperantistojn de diversaj kontinentoj. Do ni jam havas iom da Ameriko, iom da Azio, iom da Eŭropo, tio estas comenzo de successo. Do, por tiu ci tria el sendo, se tia diri, do ni havas to unikan kun ni. Do, saluton al vi, kai ciui povas comenzi do en conduci vin, kiu vi estas, kio vi estas, kai precipe kion vi faris en Esperantujo gis nun. Via vico. Bene, saluton al ciui. Mi gioias vidi vin ciuin malnovajn geamikojn kaj ankaŭ novajn geamikojn. Fakte mi estas iom nervoza, ĉar la kialo estas ke mi kutime ne ŝatas havi ĉi tian etoson. Tio estas babili libere kaj ankaŭ paroli pri mi kaj ĉefe ke la demandado fakte ke oni multe demandas al mi kiel vi nomiĝas Unika, kion vi sentis, kio estis la okazo, do toko. Do mi klopodas nun iom trankviliĝi unue. Do refoje saluton al ĉiuj, vi nomiĝas Unika. Unika estas Esperanta nomo kaj mia korea, mi devenas de Sud-Koreio kaj mia korea nomo estas Chong Yuro. Chong estas familia nomo, Yuro estas mia persona nomo. Kaj koreoj unue diras familia nomon kaj poste diras persona nomon. Mi eklernis Esperanton en la jaro 2007 en universitato kiel la unu el studobjektoj de universitato oficiala, ĉar mia universitato estis lingva universitato. Tamen mia fako ne estas lingvo. Kaj ekde mia esperantiĝo mi daŭre lernis Esperanton. Kai de 2010 mi pensas mi ekloĝis en Japanio kaj en Japanio ankaŭ mi daŭre estis aktiva esperantisto kaj lastaj jaroj ene de 2-3 jaroj nuntempe iom pli movadas en Eŭropo kaj nun loĝas en Hispanio kiel dirite. Do mia generala afero, mi studis ingenieron de komputilo en lingvo universitato, estas tre interese, kaj mi ankaŭ studis pri internacia administrado por negocoj en Japanio. Tio estis mia postgrado kaj ankaŭ mi komencis lingvistikon kaj esperantologion en Poznano en Pollando. Tamen mi ne finis, mi estis maldiligenta studento. Kaj ankaŭ iom da spertoj mi aktivis en Tejo, ankaŭ Ilei, kaj ankaŭ aziaj junularaj movadoj, kaj ankaŭ landaj. Mi pensas, ke tio eble sufiĉas. Kaj nuntempe mi laboras kiel laboristino de mia propra entrepreno, kiu nomiĝas Sibiencia. Estas hispana prononco, tamen ankaŭ esperantistoj ni nomas Sibiencia, ĉar skribas kiel kun C. Kaj mi laboras rilate kun esperantaj aferoj, do mi povus eble rakonti poste, kiam estos demando. Bonege, do dankon pro la memenkonduko Unika. Do efektive vi levis plurajn temojn, kiujn mi intencis ajnakaze relevi poste, do estas iam sufiĉe impona vivresumo, se tiel diri. Do, por comenzi la discutadon, oies fakte, eta noto, do, dankon denove por accepti la invito, kai ne nervosigiu, mi pensas che ni ciui estas afablai kai gentilai. Do, unua demando estus pli generale pri via, mi diru, rilato al Esperanto kai Esperantujo. Kio estas via visio generale pri Esperanto, kiel lingvo, kiel komunumo, kai kio fakte motivigis vian aktivadon dum pluraj jaroj en diversaj kampoj de la movado?
Dankon do. Yes, kvankam la demando estos mallonga, respondo devintus esti ege longa, ob meritus eble bieron aŭ trihoran. Sed unue mi ofte rakontas kiel mi povis intereson pri Esperanto daŭre studi. Tio estis ke unue mia sperto estis renkontiĝo kun Esperanto estis en universitato, mi bezonis elekti studobjektojn. Kai mi pensis kio mi povas profiti de mia universitato ĉar estis lingva universitato kaj mi jam estis enua pri miaj fakaj studoj do mi iom foliumis kiu en la listo kio estas la lingvo ĉu estas iu ĉar ekzemple pri la diversaj religioj ankaŭ islama historio aŭ greka literaturo kaj tiel plu do mi vidis ĉar komenciĝas aboto Chocotopo, do mi vidis ke España, español, Esperanto. Kaj mi pensis, kio estas tiuj tri? Mi ne sciis kio estas España, kio estas español, kio estas Esperanto. Kaj mi tiujn legis, kaj estis España estis lando, español estis lingvo de España, kaj poste estis Esperanto estis lingvo kio estis farita de homo kiu ne havas landon. Kaj artefarita lingvo, do iom estis interesa, tamen ene de la tiu priskribo estis la plej alloga vorto estis kiel kvazaŭ sekreta lingvo. Mi estis inĝeniero de komputilaj lingvoj, do fakte lingve mi tute ne sciis, ke mi havis intereson pri lingvoj. Tamen tiu sekreteco iom allogis min kaj daŭre demandis al mi, kio estos tiu sekreta lingvo internacia. Do ĉu ne estas angla kaj tiel plu same kiel aliaj do mi provis unu horon eble du horon jes unuan sperton de la kurso kaj estis tiom logika tiom facila kaj eĉ por mi estis komforta afero de la vorto vico kiel la mi amas vin kaj sed povas ŝanĝi vin amas mi kaj tiel plu do ĝi estas sama strukturo kiel mia gepatra lingvo korea kai tiu no finajo estis ankaŭ tre interesa kompreneble ĉar mi pensis mi amas vin vi amas min vi amos min do kaj tiel plu do mi jam estis ludanta ene de la unua klaso do mi jam estis allogita kaj mi jam tuj disvastigis proponis kun miaj geamikoj do ni kune lernis ekde la komenco kai do tiu sekreteco estis tre interesa, ĉar se mi lernas tiun sekretan lingvon, eble mi povos vojaĝi tutan mondon aŭ komunikiĝi aŭ kolekti iujn valorajn aĵojn kotopo. Kaj ankaŭ tiam estis 2007, ke estis socia reto tre uzata, tre konata en Koreio. Nomiĝas Cyworld kaj tio estis tiam estis furoro ke junuloj skribas taglibron kiel la kiel diri hodiaŭ estis io okazis kaj mi sentis min kulpa bla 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 kaj ankaŭ mia koro amiko faris tion ha kio estas la vivo kaj tiel plu sed ni skribas koree kaj ankaŭ studentoj de lingvaj fakoj ili skribas en rusa, en la japana, en germana, en la angla. Kaj kompreneble kiel universitatanoj ni pli malpli konas anglan, do se ni skribas angle, oni vidas ha tiu homo deziras montri ke rigardu mi regas la anglan kaj mi estas ege altnivela. Do rusa lingvano, do kiel diri studento de rusa lingvo skribas ruse ke mi tute ne komprenas. Se la afero estis ke oni deziras skribi ion aŭ priskribi aŭ montri sin pri emocio siaj en lingvo kiu estu pli malpli konata, pli malpli nekonata. Mi ne volas montri tion, sed komprenu min, sed ne tuton komprenu min. Do estis iom da tia epoko en tiu momento kiam mi komencis lerni Esperanton. Do mi pensis, estas tute taŭga ke se mi skribos japane, japanaj homoj aŭ koreoj kiuj komprenas japanan, tute perfekte komprenos kion mi skribis.
kaj tio povas influi mian publikan bildon kaj te plu. Do mi pensis, oh, estas vere bona sekreta lingvo. Kaj ŝajnas Esperanto kiel la angla, kiel la alia ne komprenas. Do estis granda plezuro. Kaj tio estis mia komenco, tamen tra Esperanto kaj per Esperanto mi foje diras, ke mi vere renaskiĝis. Che la tutte alia persona, cer mi shangigis multe e la caracteroi cae ancao, che diri, la cefa granda afero estis rigardi mondon, estis multe shangita, tamen mi vere diras mi renascigis dankal Esperanto, cer mi malcovris min, cae ancao mi iom pli diligente ciutage iris el biblioteco por parcherigi vorto proviso in de la europae vortoi, cae mi estis ege drinkema, ne desiris studi bone, sed nur Esperanto mi ciutage studis, ene de la tiu semestro. Do mi, cae ancao, dankal Esperanto, mi besonis taxi, ciu vere tio utilas, cae funccias. Do mi partoprenis comuna seminarion, kiu inter koreaj kaj japanaj ĉinaj tiam estis nur trilanda junularoj kaj ni ĉiujare organizas seminarion kaj tio estis granda ŝoko estis bato por mi fakte malpozitive ĉar mi havis tiom da fidon en mi ke mi ĉiutage studis Esperanton kaj preskaŭ parkerigis tutan libron se la realo ne estis tia. Mi iris, kai mi auscultas homoin, kai oni parolas tro rapide, kai mi comprenas demandon, ekzemple, kiel vi fartas? Mi comprenis la demandon, sed respondo mi ne povis redoni, do mi nur parkeris libron. Kai tamen mi deziris komunikigi kun ili, kai tiom bonkoraj homoj, do mi promesis al mi, ke mi partoprenos la sekvan jaron, por komunikigi kun la homo kiu demandis al mi, kaj mi ne povis priskribi min, do mi certe plu studos kaj pli studos, kaj vi deziras komunikigi kun tiu, estis iu konkreta homo. Kaj mi sukcese refoje renkontiĝis en Japanio, kiam komuna seminario okazis unu jaron poste, kaj mi estis homo kiu pli rapide parolis ol tiu amiko. Kaj tio havis grandan motivon, vere, ĉar pro tio mi povis unu jaron sinsekve studi Esperanton diligente, kun tiu motivo kaj celo. Kaj tiam, tute sen kiale, sen fundamente, mi ne ŝatis Ĉinion. Tute estis antaŭjuĝo, aŭ mi eĉ kiel diri, nek havis ion ajn, ne povus diri antaŭjuĝo. Simple mi ne ŝatis lingvon, manĝaĵon, homon, et sen kiale, sen fundamente. Kial? Ĉar eble mi ne scias, ĉar ni koreoj devas koni ĉinajn ideogramojn, aŭ mi ne povas diri. Sed mia unua eksterlanda vojaĝo estis dankal Esperanto al Ĉinio. Kaj mi vojaĝis en Ĉinion unu monate per Esperanto kaj tra Esperanto. Kai mi ege juis kai unuai momento estis timigai kompreneble ĉar mi iras kun la flago de Esperanto kai alvenas en iu stacidomo kai mi atendas kai daŭre multaj ĉinoj parolas ĉu vi deziras taksion kotopo kai iu alia esperantisto kun la Esperanto flago venas saluton kai mi ho mi jam estas savita do multaj aferoj estis nekompreneblaj kaj ankaŭ lingva malsameco kaj la nivelo unu la alia. Sed mi povas diri, ke Esperanto rompis multajn antaŭjuĝojn de mi pri la mondo. Kaj mi tion povis brakumi dankal Esperanta energio. Kaj jes, mi povas diri tion. Mia estis tro longa, sed mi devis klarigi ĉi tion, ne pardonu. Do mia revo pri Esperanto estas, ke Esperanto estu pli tutmondeca, je la
equilibrio de la ancao que diri. Esperanto estas tutmonda, sed ne estas tiom tutmondeca, mi pensas. Do je la equilibrio de la diversaj referencoj de tutmondaj lingvoj ankaŭ, ĉar eble en nun homoj kiuj partoprenas ĉi tie eble estos plurlingvaj homoj aŭ eble ne, sed Esperanto estas tiom malproksima de mia lingvo. Eble kelkaj el vi eble aŭskultis la prelegon de Renato. Ke korea kaj japana estas vere malproksima de esperanta strukturo. Tamen, kiel diri, mi deziras ankaŭ ke esprimoj multaj en Esperanto ankaŭ estu referencita de diversaj lingvoj, ne nur eŭroplingva. Kaj mia revo per Esperanto estas lerni mondon kaj malkovri la veran mondon, kiun oni ne instruas ĝuste. Ne instruas justan mondon en siaj lingvoj. Ekzemple, mi nur povas lerni mondon en mia lingvo laŭ la vidpunkto de koreoj, ekzemple, ĉu ne? Do mia revo por Esperanto estus stariĝo de Esperanta lernejo aŭ lernejego, ĉar mi ne volas uzi la vorto universitato, ĉar ankaŭ tio donas ankaŭ al mi de la eŭropa vorto. Do Lernejego estas en la korea estas universitato, mi diru. Azia, ĉina, japana ni uzas tion. Do lernejego estas universitato. Kaj jes, tion. Kaj mi povas diri ke min motivigas Esperanto estas libereco de Esperanto, ĉar kiel diri, mi ankoraŭ eble havas multajn antaŭjuĝojn, timojn, nesti konojn pri multaj aferoj, eĉ daŭre parolante Esperanton, mi eĉ pli kaj pli malkovras mian familion, ekzemple. Kaj sinsekvaj ĝojoj de lernado estas ankaŭ granda motivo kaj aktivigo. Kaj kio estos? Kaj mi deziras pli koni homojn pli, kiel diri, senfiltrite. Ĉar mi jam estas kiel sunokulvitro. Se vi havas ruĝan sunokulvitron, vi rigardos la alian ruĝe, ĉu ne? Do imagu ke mi eble havas plurajn kolorajn iujn antaŭjuĝojn aŭ mian kulturreferencitajn aferojn, sed la Esperanto estas demeti tiujn filtrojn, la kolorojn, kiel diri, mi ne scias, ĉu vi komprenas kion mi volas diri. Kaj tion eĉ gepatroj ne povas fari, mi pensas, ke siaj gefiloj. Do Esperanto faras multajn aferojn al mi kaj mi deziras tion diskonigi, kiel kunhavi, kunsperti kun aliaj geamikoj, kiuj mi amas, ekzemple, ankaŭ mia familio. Ne estas religio, sed multaj homoj demandas al mi, Esperanto estas religio. Sed jes, mi... Yes, mi pensas ke tio pli malpli sufiĉas al la respondo. Bone, bonege, dankon, unika, do sufiĉe do interesa respondo, do kiel vi eklernis la lingvon, kiel vi ekinteresiĝis pri ĝi, do kiam vi studis kaj tiel plu, ankaŭ tiu afero ke nu Esperanto estas kiel demeti okulvitrojn iusense kaj eliri de sia kulturo, almenaŭ mi komprenis tion tiel, do estas sufiĉe interesa vidpunkto. Mi ŝatis ankaŭ la parton pri Ĉinio, do el vi estis iom perdita en stacidomo kun via flago kaj ah, venas esperantisto. Do bone, do estas mi ŝatis do ankaŭ por la ĉeestantoj, se vi hazarde havas demandon, mi invitas vin noti ĝin en iu flanko de via capo au sur papere, cae mi donos al vi la parol vizon iom pli poste. Okay, optimismo vides la mondon tra roscolora oculvitro, pessimismo tra la nigra coloro. Cae mi dirus che Esperanto tra verdcolora, mi supposas? Verdcolora oculvitro. Okay, do pri konkrete do vian parolis iom pri la distanco inter lingvoj, pri tio ke ekzemple Esperanto estas sufiĉe for de
via de nasca lingvo la Corea kaj tiel plu. Do vi fakte jam amplekse vojaĝis, uzis Esperanton en, do vi diris, Koreio, Japanio, Ĉinio, nuntempe Hispanio, kaj partoprenis en la komunajn seminariojn en Azio, nuntempe estas en Eŭropo. Do kiajn ĉefajn diferencojn ĝenerale vi konstatis pri Esperantujo, pri la movado inter la diversaj kontinentoj? Ĉu la aliro de homoj al la lingvo aŭ la vigleco de la movado, kiel tio ŝanĝiĝas de kontinento al kontinento en via laŭ via sperto? Yes, ankaŭ demando malfacila, respondo malfacila, mi pensas. Se temas pri interkontinente unue, mi ne povas diri, ĉar ĝi estas tro fajsiga respondo, mi povas diri, ĉar kvankam mi venas de Azio, estas Orienta Azio, ne estas Centra Azio, ne estas Norda Azio, kaj ankaŭ mia sperto ne estas tute kontinente sperta, se vi permesas min, ke mi iomete kunhavigu miajn spertojn. Estas mi povas almenaŭ mi povas diri, ke Esperantujo ne konsistas el ne konsistas kiel unuopo. Esperantujo mem ne konsistas kiel unuopo. Tamen multus pecaj opoj, ĉefe referencite siaj propraj lingvoj kaj kulturoj. Do alivorte mi povas diri ekzemple en Koreio, kiam mi jam finis la bazan nivelon de Esperanto, tio estas 16 reguloj kaj ankaŭ sufiĉe da vortoj estas lernitaj kaj jam parolas kaj sentas sin komforta en baznivelo, kaj kiam ni skribas iun textajon au ekzemple imago vian taglibron. Imago ke mi skribis mian taglibron. Kaj alia homo legis ĝin kaj mi ne komprenas. Ŝi skribas gramatike bone, sed estas stranga Esperanto. Kaj reordigas ekzemple laŭ la, mi diru, au europe, au normala, au pli facile komprenebla, do ŝanĝas la vortojn. Ekzemple. Do la lerninto aŭ ekzemple mi lernas, do mi ne diru tiel, tamen saman signifon mi skribu ĉi tiel, kaj tio venas multe de la eŭropaj stiloj, ankaŭ esprimoj, stiloj, eble ankaŭ povos esti ekzemple prepozicio al, de, je, tiaj aferoj, eble kelkaj lingvoj, ekzemple angla kaj franca, eble estos malsamaj, ankaŭ hispana. Oh, hispana estis, jes, multaj. Do ni bezonis lerni denove por adaptiĝi al la normala Esperanto-stilo. Kaj sed mi pensas, ke tio ne estas bona aŭ ne estas almenaŭ egala, ĉar la mi diru ni. Ĉar mia sperto ĝis nun mi povas diri, ke ni orientaj esperantistoj ankaŭ lernas la okcidentajn stilojn. Tamen okcidentaj esperantistoj ne ankaŭ lernas la orientajn. Tio povas esti, ke se vi korespondas kun ekzemple iu ĉina aŭ iu japana aŭ iu, kiel diri? Yes, mi diru tio. Ekzemple mongola, mi pensas, ke mongola estas ankaŭ iom pli proksima. Sed imagu, ke kun Koreo, ke korespondas, kaj vi eble havos sperton kaj malkovros, kian stilon ili havas skribante Esperanton aŭ uzante Esperanton. Do vi jam povos, kiel diri, via nivelo de kiel videoludo, vi havos iom pli da potenco por bone kompreni aziajn aŭ orientajn esperantistojn. Ni jam havas tion, ekzemple. Ni devis studi Esperanton gramatike bone, ĝuste esprimi ankaŭ bone, sed ankaŭ esprimoj kaj ankaŭ skribu stiloj. Ni devis lerni ankaŭ nia stilo kaj ankaŭ okcidenta stilo. Ekzemple, vere okazita afero estis, ke mi diris al mia amiko, mi estas virino kiel maro.
Mi estas virino kiel maro. Kaj mi estis ege kontenta. Kaj estis amiko, li diris, li ne komprenis. Kion vi celas diri? Kaj mi pensis, mi estas maro. Maro signifas tio. Sed li diris, mi ne komprenas. Do vi diru, kion vi volas diri. Kaj mi diris, maro estas kiel patrino, kiu havas profundecon, kaj mi povas bone kompreni vin. Kaj maro estas naskiĝo de la multaj vivaĵoj. Do mi volis diri ke mi estas bona virino. Mi volis diri mi estas bona virino ke maro, sed aŭdinte tion, tio amiko diris: "Unika, mi pensas ke maro povas esti malbona signifo de la aliaj lingvoj." Kaj mi pensis: "Tio ne devas esti, ĉar mi havas liberecon por esprimi min ke mi estas virino mara." Virino mara kaj virino kiel maro estas malsamaj esprimoj laŭ mi. Do ĉiakaze do mi sentis ke do bone. Kaj mi aŭdis ke tiu mi ne scias ĉu ĉefe en Eŭropo mi ŝatus aŭskulti viajn opiniojn poste ke mara virino eble estos ne antaŭvidebla aŭ koleriĝema aŭ manĝas la ŝipon mi ne scias mi havas pli bonan bildon pri maro do ankaŭ okazis unu fojon en Eŭropo en iu renkontiĝo kiam iu homo tradukis tutan libron kiu ege meritis esti tradukita de la orienta lingvo al Esperanto. Kaj iu homo diris ke se tiu traduko estis vere malbona, ĉar la stilo estis tute ne-europeca, ne-komprenebla, kaj aŭdante tiun opinion mi pensis, la problemo estas de vi. Vi ne povas kompreni, sed mi pensas ke tiu homo bone tradukis. Do, kio mi malkovris estis ke ni ĉiuj ne povas diri ne, ke eŭropaj lingvanoj pli facile kaj rapide atingos almenaŭ meznivelon de Esperanto. Tio estas ege rapida, eble eĉ vi bezonos nur horojn. Sed pro tio ke oni povas misi kaj erari multe en Esperanto, kiu ne devas okazi. Kaj tio mi malkovris ĝis nuna mia sperto dum interkontinento kiu mi nur spertis inter orienta Azio kaj Eŭropo kaj Eŭropo ankaŭ estas granda tamen nur en kelkaj landoj eble mi povas diri Pollando Hispanio kaj aliaj mi ne povas diri ĉar ne estas fizika loko, ĉu ne? Se mi estas en ekzemple Germanio kaj ĉiuj poloj venis, do la loko estas pola Esperantujo, ne estas Germanio. Do mi pensas ke ankaŭ tio eble certe multe okazas inter Eŭropo kaj Afriko. Pro tio afrikaj esperantistoj ankaŭ ofte esprimas sin en iu esprimo kiu mi tute ne komprenas. Kaj mi ofte bezonas demandi, kaj por ke ne okazu miskompreno, ĉar Esperanto estu la lingvo por kompreni unu la alia, sed ankaŭ facile povas okazi miskompreno pro la maldiligenteco de la lingvo. Eble mi pensas ke mi jam atingis la nivelo, do mi parolu komforte, tio estos vere eble malbona. Kaj tion mi multe rimarkis kaj konstatas pri tiu afero. Estas iom. Mi ankoraŭ ne spertis Amerikon, ĉar mi volis partopreni UK-on, sed pro la kronviruso mi ankoraŭ ne tuŝis la kontinenton. Sed bone, jes, Esperantujo estas tiom vasta, ke mi iom rimarkas, tamen mi ne diru, mi konas, mi tute ne konas. Ok, do dankon denove pro la respondo. Do efektive mi ŝatas tiun rimarkon pri la, mi diru, orient lingua orientezzo de stilo en Esperanto che nu facte multa radico venas de europa lingvo la stilo ofte imitas europa lingvo in kai mi sufiĉe konsentas ke tio ne tute justas por ĉiuj lingvano i precipe en yes kiel vi diris Azio eĉ se Azio estas ja granda kontinento. Kaj mi ŝatis ankaŭ tiun anekdoton pri maro, ĉar mi absolute ne komprenis, kion mi volis diri per virino kiel maro. Do diris nu profunda, aliaj komprenis supozeble kolerigema kiel maltrankvila maro, io tia, do estas interese.
Kai nu, anka uno tindas ke havi komuna lingvo ne nepre signifas kompreni unu la alian. Mi jam multege parolis en mia denaska lingvo la franca, kai mi ne ĉiam ĉiujn komprenas, do. Yes, la komuna lingvo estas unua paŝo, sed komuna lingvaĵo estas iu alia tavolo, se tiel diri. Do, fakte, jam estis kelkaj demandetoj en la babilejo, do ni povas demand pauzeti. Estas James, kiu petas, ĉu vi havus rekomendojn, povus rekomendi paĝaron aŭ iun retejon por interŝanĝi mesaĝojn, leterojn kaj simile kun azilandaj esperantistoj, por ke mi pli bone komprenu konu la orientan stilon de Esperanto, kaj ankaŭ Fredi interesiĝis pri la sama afero. Do, ekzemple kie kaj kiel babilumi kun ne eŭroplingvaj esperantistoj esence. Bedaŭrinde mia opinio estus ke kiel diri laŭ mia sperto ke malpli interetemaj kaj malpli skribemaj homoj estas ili. Do se vi havos ŝancon partopreni iun Esperantan renkontiĝon aŭ kongreson, ĉeesti estus pli bona. Kial? Ĉar mi povas diri, iu amikino, kiu studis Esperanton 20 jarojn kaj sufiĉe komforte parolas Esperanton, sed havas tiun bremsilon, ke mi malfacile povas skribi kaj interŝanĝi, havas multe da streĉon, ho ve, kio mi faros, eble mi gramatike eraris KTP. Sed ĉi tie multaj homoj unue skribaĉas aŭ sendaĉas, ne gravas. Mi elĵetas tion, kio mi volas diri, kaj alia homo ankaŭ respondas, do tiamaniere komenciĝas la renkontiĝon. Sed tie estas en Oriento, laŭ mia sperto, estas iom male. Do se vi unue ne povas montri vin kaj doni la sekurecon, ke mi ne manĝas vin, vi parolas mi, mi eble mi rapide parolas, do bone. Do ke unue bezonas 2-3 tagojn daŭre vidi unu la alian en la renkontiĝo aŭ kongreso, imagu. Kaj poste iom poste ke ili kun kuraĝo, kun eble vino aŭ biero aŭ sakeo, ke li alproksimiĝas, fakte kio estas via nomo, mi vidis vin, vi estis en antaŭ necesejo, ĉu? Ah, jes, mi estas Pablo. Ah, saluton. Do ekde tiam komenciĝas. Do kvankam vi povas serĉi amason da retmesaĝoj de aziaj homoj, grava afero estas ke ne daŭros. Daŭreco estas pli grava ol komenci. Do ĉeesteco estus pli bona, se vi havos renkontiĝon, se vi havos tempon por partopreni Esperantajn renkontiĝojn en Azio. Nuntempe multe okazas, ĉu ne, en Indonezio, ankaŭ Koreio, Japanio, ke vi montur vin kaj vi skribu vian retadreson, ke mi deziras komunikiĝi. Almenaŭ tiamaniere estus pli facila ol iu retejo aŭ iu libro kaj teplo. Mi pensas, ke unue oni bezonas koni vin kaj havi sekurecon kaj amikizemon. Iom malfacila, jes, bedaŭrinde, sed stilo estas malsama. Okay, do interesa respondo. Do prefere ĉeesti, mi pensas, ke sufiĉe multe da homoj, kiuj iom laciĝas pri la pandemio, sufiĉe konsentos kun tio. Kaj jes, do espero io lele kiam tio estos pli facila simple vojaĝi al aliaj landoj. Estas la plej simpla respondo, mi supozas. Antaŭen. Vi ankaŭ pri via edukado, do vi unue vi menciis, ke vi lernis iom hazarde eksciis pri Esperanto, kaj rete vidis viaj studadoj. Poste vi ankaŭ estis en tiu esperantologiaj studadoj en Poznano, kiun vi tamen ne kompletigis, sed tamen mi certas, ke estis interesa sperto, kaj mi ŝatus fakte mi persone iom scivolemas pri tiu programo, kaj eble estas la kazo de aliaj ĉeestantoj aŭ spektantoj. Do kiel vi diris, ke tiu esperantologia studado influis vian rigardon al Esperanto
kiel lingvo al Esperantujo kiel komunumo aŭ ĉu tio ŝanĝis ion ajn? Yes, dankon. Mi kiam mi komencis studi en Poznano la lingvistiko, mi fakte estis la dua jaro de mia postgrado en Japanio pri la internacia administrado kaj plu. Kaj estis samtempa, do estis ege peza decido, ke ĉu mi povos fini aŭ ĉu mi komencu aŭ ne. Kiam mi diras ĉi tion, ĉar kiel diri. En Poznan unue ke dank' al Poznana kurso ke mi finfine movis mian korpon al Eŭropo. Mi havis plurajn invitojn, sed mi deziris rezisti unue en Azio daŭre. Ne tro vaste vojaĝi, sed unue mi volas pli bone koni azian esperantan movadon, azian ekzemple imagu mi ankoraŭ mi ne estas legema homo, sed imagu iu literaturo azia, ĉina, korea, japana mi almenaŭ iomete vidas, sed ekzemple mongola aŭ vietnama ankoraŭ estas multaj. Ke mi ne scias pri aliaj aziaj esperantaj movadoj, historioj, literaturoj, do mi volis fokusiĝi pli en Azio kaj poste iri al Eŭropo. Tamen mi pensis, se nun en la jaro 2017, se mi ne komencas nun, eble neniam estos la momento, do pro tio mi perforte vojaĝis, metis min en la studo. Do pli malpli mi havis senton, ke bone, kvankam mi ne estas preta, por bone reprezenti azian movadon, sed unue mi lernu bone en Eŭropo, ĉar tiu loko estas la naskiĝloko de Esperanto, kaj mi bone digestu ĝin, kaj mi aplikos ĝin al Azio. Do mi estu kiel la ponto, kiu ne estas tiom bona, sed bone funkcias iel tie. Do mi havis tiun celon, kaj iris, kaj estis multaj, brilaj memoroj kaj afablaj polaj esperantistoj kaj ankaŭ mi partoprenis ne nur la kurson sed ankaŭ diversaj esperantaj eventoj do unu semajno en Varsovio ankaŭ unu semajnon de Sopoto ankaŭ multaj do mi sentis min kiel paradizo mi estas en paradizo ĉiuj kukoj verdaj Ĉiuj homoj estas verdaj. Do estis koruso de la Esperanta kanto. Kaj ekde la mateno ĝis la vespero ĉiuj parolas Esperanton, kiu estas ege belaj, kaj neniu hezitas paroli al mi. Kaj do estis mi sentis min ege feliĉa kaj komforta. Tamen mi malkovris, ke ene de la studo, ke mi ĉefe mi ne scias multon pri aziaj Esperanta movado. Movadon mi scias ankaŭ iom da historion, sed Esperanto ne nur estas lingvo, ne nur estas la edukado, ne nur gramatiko, ne nur kiel diri instruado, ne nur lingvo, sed ankaŭ estas historio, kulturo. Ekzemple, ekde kiam komenciĝis esperantistoj en Koreio kaj Japanio kaj Ĉinio kaj Mongolio aŭ Vjetnamio, kiu estis unua alportinto de Esperanto kaj de plu, kaj kiom da literaturoj, ekzemple literaturoj de Azio estas iu fame konata, iu poezio kaj ĉu estas tradukita en Esperanto fakte ne multe. Do mi sentis, ke mankon da literaturaj flankoj kaj ankaŭ mankon de la instruistoj de azia esperanta historio mi diru ĉar ne povas diri unu esperanta kulturo mankas multe esperanto kulturo tamen el Azio sed en Eŭropo mi vidis ke ankaŭ esperanta kulturo estis mia multe ŝatata studobjekto kaj ankaŭ tia afero ĉe ne la daŭmismo estis jes tiaj aferoj estis pli eŭropeca mi diru ĉar kiam mi venis de Azio mi pensis ke ĉiuj esperantistoj estos bonkoraj sed ne estis en Azio
Pli mal pli, yes, estas yes. Sed ankaŭ ege akre kaj kiam mi vidis ke du esperantistoj kverelas publike uzante la vorto kiom damne. Kia diablo, kiom vi diras? KTP kaj mi estis ŝokita ankaŭ tiaj aferoj. Do, mi havis multe da deziro, mi havis multe da deziroj por esplori je la flanko de Esperanta kulturo. Kai kiai estas esperantistoj kiel ni referencas tamen estas tio homoj do ankaŭ dum ioko ke plorante drinkante ke kunhavigante sian sperton problemon brakumante unu la alian do tio ankaŭ tio estas esperanta kulturo tamen mi sentis ke estas iom pli europeca. Do mi pensis ekzemple se io okazos en islama lando kie oni devas havi tion kaj ankaŭ oni ne tuŝu unu la alian mi ne scias eble ne okazos mi ne scias do ankaŭ tiajn esplorojn mi ŝatintus fari fakte dum la studo tamen por komenci mi serĉis ankaŭ referencoj sed ne estis multe multe da studoi esploritae aferoi, cefe Franca, ancao Hungara, ancao, cune estas, Pola, compreneble, multai, se mancis multe pri Azio. Do, ancao, et ne estis profesoro kiu bone scias pri la Aziae esperantae aferoi. Do, yes, do mi volis comenci, tamen mi devis de nulo, au, mi diru ec de minuso. Do mi havis grandan pezon kaj mi pensis ke ho nun estas taŭga momento ke mi povos fini ĝin. Do mi ne finis. Tamen kiel diri mirinde ke mi povis malkovri ke Esperanto studante esperantologion kiel diri se iu diras al mi ke Esperanto ne estas ne havas landon, jes, ne havas la fizika landon, sed Esperanto ne estas tiel kiel homoj surface konas Esperanto. Ĉar vere en esperantologio mi malkovris multajn gravajn aferojn, sed ankaŭ kritikojn, kaj vere meritas esti pli studata kaj bone traktata ol nun. Kaj Esperanto estas pli ol unu simpla lingvo kio estas farita de homo, ne estas tia nivelo. Kaj deziras malkovrigi aliajn homojn, ke vere studu Esperanton, ne nur parolu aŭ ne nur parolaĉu, sed studu Esperanton estus vere granda malkovro, donos al vi ĉiuj grandan ĝojon, eĉ vi povas malkovri dank' al tiu studo, tio mi pensas. Do resume, mi sentis min ege malgranda, dank' esperantologio kaj interlingvistiko, alivorte, ke mi sentis min grandan mision havanta, ke bezonas multe da aziaj aktivaj junaj esperantistoj, kiuj kontribuu kaj komunikiĝu kun la alia parto de la mondo. Do pro tio mi multe parolas al orienta esperantistoj ke ili ne kaŝu sin aŭ ne sin kaŝu sed aperu kaj kontaktiĝu ĉar multaj homoj demandas havas intereson scivolemas aŭskultemas sed la stilon oni devas studi ĉar parolu unika pri kio pri vi do tiu stilo tute ne funkcios en Azio homoj forkuros de vi oh kia homo estas tiom malrespektema homo. Do eble mi pensas ke estus bone multaj klasoj aŭ kursoj pri bona komunikado ke Esperantujo estu la vera Esperantujo. Tio estis mia sperto kaj mi multe rekomendas al multaj homoj ke studu en Poznano. Bonege, dankon. Do unue mi ĝojas ke vi ne ofendiĝis pro mia invito. Yes, effettive, do esas iom da, mi diru, suffice amplexa cultura differenzo kiun ne solvas la lingvo mem, do, yes, ko exemple, no, homoi kiuj malferme interquerelas, do, suffice kutimas en Europo, en Azio eble malpli, ŝajne,
Că este tre interesai punctoi de nove. Do yes, es efective că yes, anca o che vi strebis, pardon, substrekis, eble indos iom pli, che diri, fake instrui pri esperantologio, do la historion de la movado, kai tiel plu, do verdire mi sia suffice mal multe, krom kelkai legajoi. Do irante al a sekva punkto. Do estas la momento paroli iomete pli pri via iniciato la projekto sciencia laŭ mia prononco kiun vi mencis antaŭe do kiel ĝi naskiĝis kion vi celas atingi per ĝi ekzemple do kio estas tio ke mi supozas ke estas via la kialo kiel vi estas en Hispanio eble ne. Yes. Dankon do ne estas reklamo de la entrepreno, ĉu estas mia parto de la vivo, do mi devas paroli pri scienca. Do ja, kiel dirite jam, ke mi sentis mankon de neekvilibra Esperantujo, kaj alia estis ankaŭ manko de sciencaj esploraĵoj en la lingvo Esperanto kaj ankaŭ kiel diri nun multaj aktivuloj produktas ekzemple scienca video en Esperanto kaj ankaŭ scienca revuo jam delonge ekzistis. Tamen tiu ideo starigi entrepreno estis ke eble nun tuta mondo de Esperantujo, tuta mondo de Esperantujo kaj ankaŭ reala mondo, ke oni diras mankas junuloj. Sed la vero ne estas mankas junuloj, mankas la motivo por resti en movado. Junuloj daŭre naskiĝas kaj daŭre aktivas, kaj fakte Esperantujo estas sinsekve ricevanta aktivuloj, kaj Esperanto naskiĝis, esperantisto naskiĝas kun la aĝo 10 aŭ kun la aĝo 16 estas samaj. Do fakte junuloj en la senco de la aĝo mi pensas ke tute sensencas estas aktiveco kaj movademo kontribuemo kaj reste ĉu finfine iu aktivulo venis kaj subite diras mi estas aktiva homo en iu fako kaj mi malkovris Esperanton kaj mi deziras kontribui kaj tiu homo eble activus la osia placo, sed eble tiu homo malkovros ke ĉi tiu loko ne estas mia loko kaj foriras. Oni diras tion kavei, sed mi ne diros tion kavei, ĉar tiu homo ne rajtas esti dirita kavei, ĉar devas jam tuŝi la pinton de la Esperanto kaj poste malaperi subite. Tio ne estas kavei. Do homo kiu finfine restas aktivaj homoj restas kun la aĝo 16 aŭ 18 ankoraŭ en Esperantujo havas maljunajn sed junulecajn esperantistoj grandaj, ĉu ne? Do la problemo estas kiel restigi junulojn ankaŭ la veran junajn junulojn kapablajn ke ili restu en Esperantujo kaj daŭrigu nian mondon, ĉu? Do mi pensis jes, estas ankaŭ mono. Oni diras, eĉ mia patrino ankaŭ diris al mi, ke kion donas Esperanto al vi, ke ĉu donas monon al vi, salajron, aŭ bone, vi povas havi multajn amikojn, sed tio ne utilas por vivteni. Do mi diris, ankaŭ iu alia mia profesoro diris al mi, ke Esperanto eble ne donos al vi monon, sed ŝparigos vian monon. Do ia sense ke mi pensis ke bone esperantistoj junaj aŭ junulaj povos havi spertojn kiu eble kiel la iu atestilo de la volontulado ekzakte kaj te plu tamen ankaŭ havu iom da monon ke poŝmono, sed ne nur esti skribante artikolojn ankaŭ redaktante iun revuon,
Ĉar tio ne, kiel diri, oni povas fari, iu ajn eble povas fari, kiu ŝatos redaktumi kaj ankaŭ publikigi artikoloj. Tamen mi ne scias ekzemple, ĉu iu esperantisto povos farante merkatikajn aferojn en Esperanto kaj dank' al tiu mia lingveco, lingva regado de Esperanto, mi gajnis tiun postenon kaj ege mal. Mal ofte ne ekzistas preskaŭ eĉ UEA ne povas fari tion aferon por junuloj. Do finfine homoj multe studas, amindumas, havis sperton bonan, malbonegajn ankaŭ forfikiĝu, ni ne renkontos unu la alian, mi forkuras KTP, se kaj homoj malaperas. Kaj mi pensis grandan bedaŭron, ke junuloj venas daŭre kun granda iluzio, kun la vizio. Sed malaperas. Do kiel povos fari, kiel povos pli subteni, ke restigi ilin, ke ne estas esperantista entrepreno. Eble IKEF estas Internacia Komerca kaj Ekonomia Federacio, estas faka grupo de UEA kaj ankaŭ multaj kiel diri. Homoj kiuj povas pruvi ke esperante oni faris negocojn kaj te plu mi estas en la membro tamen junuloj ne povas kiel diri ne sentas ligon ekzemple iu granda entrepreno mi nun ne memoras la nomon estis Philips iu entrepreno eble en Finnlando iu ĉefrolulo de iu granda entrepreno internacia estis esperantisto kaj iom da momento se mi eraras eble iu povos diri al mi ne estas vero aŭ iu estas klaĉo ke povis sukcese havi laboron dank' al Esperanto ĉar mi parolas Esperanton ekzemple mi konas entreprenon estas granda en Japanio kaj estas la ĉefo de la entrepreno estas esperantisto kiu multege amas Esperanton kaj ankaŭ kelkaj homoj povis labori dank' al Esperanto sed ĉu pere de Esperanto ili laboras? Fakte ne. Tamen, do mi pensis kiel povos esti kiunuloj ĝuu la sian laboron kaj havu iom da monon aŭ eble se havas grandan kapablon, eble havos salajeron, bonan salajeron. Sed kiel povos esti tia, kiel diri, ekonomia subteno, ne nur de la alvoko de la projekto de Eŭropo, ĉar ne eŭropanoj ne povas esti, do tio ankaŭ jam donas plian malekvilibron. Do mi pensis ke jes mankas la sciencaj esploroj kaj ankaŭ bone ni starigu kaj estis kunlabore kun Viko Vicente Manzano Rondo kaj kiun mi konatiĝis en esperantologio do en Poznano do mi havis tute negocan kiel diri tute havi normalen profitdonan entreprenon kaj li havis alian ideon kaj ni ankaŭ kompreneble havis iom da konflikton pri la bona Esperantujo kaj te plu kaj finfine unu la alia kune konsentis bone ni povus eble starigi universitatan entreprenon ĉar li estas en Sevilla Universitato kaj havi universitatan entreprenon kiu esploru pri malekvilibreco kaj malegaleco de multaj flankoj sciencaj kaj ankaŭ en Esperantujo kai ni donos taskoin al junuloi kiui havas brilecon do ili laboru kai uzu esperanton se vi ne parolas esperanton sed se vi havas intereson de esperanto vi komencu kai jam estus nestas problemo do kelkai hispanaj studentoj kiui ne konis esperanton ke sed ili parolis francan kai ili kontaktas UEA kai ankaŭ serĉas kunlaboro interreto kaj ni ligas ĝin ilin al la sciencaj esploroj kaj se tiel estus publikigitaj do Esperantujo havos pli da sciencaj laboroj kaj ankaŭ la studentoj aŭ imagu ke iu diras mi fakte ne estis esperantisto ke mi nur scias saluton kaj dankon sed mi laboris kaj estis interesa bona lingvo do tio estus unu flanko por disvastigi Esperanton ankaŭ do tia maniere komenciĝis la entrepreno kaj nun estas dua jaro kun COVID estis granda malfacilaj multaj aferoj tamen iel tiel ni estas ege klopodantaj
Ĉar estas universitata entrepreno, ne estas neprofita organizo, do ni devas havi monon, se ni estas pli neprofita organizema entrepreno. Do estas iom da malstabileco, tamen dank' al kunlaboristoj de Esperantujo, ni ĝis nun ankoraŭ povas vivteni. Kaj ni ankaŭ starigas projektojn por Esperanto, per Esperanto kaj al esperantistoj ankaŭ al neesperantistoj. Do estas kaj dank' al tiu mia entrepreno, mia plej bona sperto estis ke mi povis pli bone koni Afrikon dank' al projekto kiu estas lancita de Universitato de Sevilla kaj kunlabore kun Cibientia. Ne nur Cibientia, sed estis kelkaj aktivuloj kiuj unuiĝis kaj ni proponis ke ĉu ni laboru per Esperanto kaj ni kontaktos afrikajn homojn kiuj estas esperantistoj. Do ni havas kelkajn esplorojn, rakontojn brilajn kaj ni ankaŭ havis konkurson de kulturreferencitaj rakontoj kaj tie plu. Do estas multe da laboro kaj mankas junuloj. Jes, estas fino pri tio. Do dankon. Do mi ŝatis la en kiel diri la ideon ke efektive mankas iom da manieroj iom longtempe teni homojn en la movado iusence, kaj se mi bone komprenis, estis unu el la afero en kiun mi volis iom ripari pere de la projekto. Ĉu vi povas rakonti iomete pli? Vi parolis ekzemple pri projekto kun Afriko kaj tiel plu, ke ĝenerale vi laboras kun la Universitato de Sevilo, se mi bone komprenis. Do ĉu vi povas iom pli klarigi kion vi konkrete faris pasintempe? Mi estas parto de la laboristoj, sed do universitato de Sevilla lanĉis la projekton rilate kun Afriko. Do mi ne estas fakulo por klarigi ĝuste, sed do pli bone koni Afrikon, simple se mi dirus. Kaj ni pensis kiel povas esti. Do ni faris du tri, nun estas tria projekto, jam tria projekto, ke unue esplori kio mankas, kio okazas. Unue estis malkovri, ne observi, kaj due estis malkovri, kaj tria estis solvo. Do ankaŭ unu studentino de Universitato de Sevilla iris al momento la lando estis Adjevi estas de kiu lando? A Togolando. Kai ankos do la danka universitato studentino iras al Togolando, ĉar ŝi parolas ankaŭ francan, kai ŝi observas aferojn, kai ni la laboristoj organizantoj kun afrikaj esperantistoj ni komunikas pere de Esperanto, kai ankaŭ ni kunlaboras kun ses landoj, mi pensas, ankaŭ Malio, Togo, Demokratia Respubliko de Kongo, Madagascaro, Sudafriko, Benino. Do ni ankaŭ laboras por kompari kun malsameco inter afrikaj landoj. Kompreneble por mi ankoraŭ por mi estas sama ke afrikanoj kaj afrika kiel lando. Se kompreneble estas malsama lingvo, historio, malsama. Kaj mi ne scias tiom da lingvo en Afriko. Do kaj finfine ni en la lasta projekto ni pensis kiel povas esti solvo. Kaj la temo estis lanĉi konkurson, la konkurso estis la dua projekto, lanĉis konkurson ke la tri gradoj, infanoj kaj adoleskantoj kaj plenkreskuloj verku rakontojn en sia propra lingvo, do estis ne france, sed estis en siaj lokaj lingvoj. Kaj tiujn kun la temo ke ili povis elekti seksa egaleco, lingva
lingua egaleco, lingua identeco, kai cultura identeco. Do ili electas, kai scribas, kai estis concurso, do ili havis premion, do tiu anco, ili havis iom da caieron ege charman, con la atestilo farita de entrepreno civiencia, estis la atestilo en sia lingvo, kai esperanto. Kai infanoi, kai adolescantoi, kai plenkreskuloi, ili malgrau COVID, ili havis la premio donado, ceremonion, kai ankaŭ ni havas tiujn fotojn, kai tiujn rakontojn esperantistoj tradukis, ĉar estas de ekzemple la loka lingvo, do fona estis kinyarwanda. Do diversaj lingvoj ankaŭ malagasa do ili tradukas esperante kaj ni povas vidi esperante kaj esperanta en do refoje tradukas hispane ekzemple pro tio Universitato de Sevilla povas legi kiu pri kio temis kaj tie spegulas multaj vortoj pensaĵoj estas spegulataj de la rakonto kaj ni povas malkovri che ciam iu patrino estas tute malsamezzo, tute malsama, kai por ili estas conforta. Do tiai aferoi estis ege interesai por mi, kai ni nun tempe gius finis voc legadon de la tiui premitei racontoi, kai tion applicas alla lerneio cesta en Africo, che antau legi uni discutas pri la sexa egaleco, ekzemple. Imago en bazlernejo, infanoj parolas, kio estos sexa egaleco? Ah, estos tia, tia. Do bone, ni legu ĉi tiun tekston, kaj ili legas kotopo, kaj kiel vi opinias? Ah, en la rakonto aperis tiu malekvilibro. Ah, tio estas normala. Ah, sed aŭskultu, ke eble tiu, kaj ili lernas dank' al tiuj rakontoj, kiuj estis premitaj. Do estas, mi pensas, ke ĉu ekzistas tiaj esploroj, dis nun mi ne scias. Tamen ni faras, komencas almenaŭ aŭ kiel la semado, ke ni komencas laŭ niaj ebloj, ke kaj ankaŭ realigas tion dank' al Esperanto, ĉar afrikaj esperantistoj laboras por tio. Kaj tio imagu afrikaj rakontoj en Esperante tradukita, kaj nun estas tio surrete. Do estas nevideblaj aferoj mi faras de malantaŭe. Jes, tio estas parto, sed estas ege interesa kaj mi tre ŝatas. Bonege, do dankon pro la klarigo de la projekto. Do se vi havas, se estas aferoj haveblaj rete, mi supovas, mi ŝatus ke vi sendu la ligilon, se vi havas ĝin ĉemane. Pensas che la gesta antolanto apresos. Cae, do, niam de... Pensas che iam esas la tempo por lasi la parol vizion alla gesta antoi, cae... Effective, do... Bonige, Africo subvencia dancon. Do estas la vigilo sendita en la babilejo de Unica. Do, por la gesta antoi, se vi havas rimarcon au demandon, vi povas fari auscribe en la babilejo au voce levante la manon. Do por levi la manon nel Zoom vi devas alklaki la tri punktojn sube de la ekrano kaj trovi ie la reagojn kaj povas fari tiel levi la manon au ajna kaze mi provos simple rigardi kio okazas en la ekrano. Bonege, do estas Andreo kiu havas unuan demandon. Iru bonvolu. Dankon, mi volus, ĉu vi aŭdas min antaŭ ĉio? Yes. Okay. Do mi ne bone komprenis eble vin. Mia demando estas konkreta, fakte, ĉu la studentoj kiuj vojaĝas al Afriko, ĉu ili lernas ankaŭ la afrikajn lingvojn aŭ ĉio baziĝas je tio, ke je la tiaj esperantistoj, ke ili tradukas en Esperanton en la malgasa kotopo. Aŭ ĉu ankaŭ la studentoj lernas la malgasan almenaŭ iam antaŭ ol flugi tien al Madagaskaro? Jes, kaj kinjervanda kotopo ĉiujn aliajn lingvojn, la svahilan. Okej.
Dankon. Do fakte ne, la studentoj en Afriko plej utila lingvo estas la franca. Kaj studentoj kiuj iras al Afriko, ke ili jam sufiĉe devas regi la francan, porque imago se iu homo nur parolas malagasan, ke ŝi ne povos paroli en flughaveno, ekzemple, mi ne scias. Do ĉefe surbaze estas franca, kaj ĉu ili devas lerni aŭ ĉu estas iu kurso por lerni la loka lingvo, mi pensas ke ne. Tamen oni povos fari ke ĉar tio estas homo kiu interesiĝis kaj ĉeeste ili vidos multajn malsamajn kulturŝokojn, ĉu ne estas malsamaj multaj. Do ili ne lernas la lingvon kaj ne estas, kiel diri, alivorte, ne estas ne lernas, sed ne estas devigo. Ne estas devigo kaj ili iras kaj revenas kaj skribas en siaj kapablaj lingvoj, ekzemple se iu hispanino, au ne gravas ĉu estas hispanino, iu studentino aŭ studento regas kvar lingvojn kaj siajn spertojn en diversaj lingvoj kaj ankaŭ ni prenas tiujn enavojn en Esperanto kaj dank' al Esperanto ankaŭ ni povos rakonti tion al ekzemple Koreio, se mi tradukas al la korea kaj tiel plu. Kaj bone. Kiam bone en Afriko ni diru el Madagaskaro ni regas la francan kaj en aliaj landoj, mi pensas ke tio varias depende de homo al homo. Yes. Ĉu ne estas problemo interkompreniĝi en la franca tien kien oni flugas? Mi ne estas, ĉu estas bona aŭ ne, sed almenaŭ utila mi povas diri, ĉar estis deviga studo, deviga lingvo kiel oficiala lingvo, do tamen vere malkovri la lokajn homojn ne estas utila tiu lingvo, ĉar veraj ankaŭ, kiel diri, multe edukitaj homoj bone regas la franca, tamen plej multo da homoj ne parolas francan kaj ne anglan ankaŭ. Do fakte pardon, dependas kun kiu societa volo vi kontaktiĝas, tiu studentoj kontaktiĝas tie, kompreneble, ĉu kun instruistoj aŭ kun simplaj homoj. Prave. Do nia celo estas ke ne nur resti en la tiu preciza la socio, sed generale ke ni bezonas ankaŭ, ni deziras ankaŭ komunikiĝi kun ne tiu tavolaj homoj. Do kvankam nun estas vere malgranda komenco, sed tiamaniere ni povos pli grandigi la laboron kaj ankaŭ la ĉeestaj lokaj esperantistoj eble pli povos havi kursojn de Esperanto porque rekte paroli kaj tiel plu. Estis iu unu fojo de okazo, sed mi ne povis flugi al Malagasa Madagaskaro, jes, danko. Mi ne povis iri, do estis granda bedaŭro, sed estis ankaŭ ili infanoj havis grandan motivon por koni Azion kaj ili studis Esperanton kaj tiel plu. Kaj pardonu, ĉu vi scias, ĉu Henriel Figueiredo ion faras nun, ĉar iel malaperis, mi nenion vidas de li. Kiu? Henriel Figueiredo, tio estas tiu kursgvidanto en Antananarivo. Mi ne konas. La ĉefurbo de Esperantisto, la ĉefurbo de la prezidanto tie. Yes, mi ne konas tiun homon. Yes. Okay, bonege, dankon pro la demando. Do mi vidas ke nun estas la vico de Patricio, do mi ĵus revidis vin kaj via vico parolu. Bone, dankon unika, dankon al organizanto de la evento, ĉefe al administranto de la konto en Twitter de Tejo, ĉar mi eksis per tiu ilo. Partoprenis en Esperanto movado en multege da landoj. Kia diferencoj, kia ĉefaj diferencoj vividas inter esperantistoj el Orienta Azio, el Eŭropo, el Afriko? La demando estas kie diferencas inter tiuj esperantistoj. Le ideo y propono y intereso y culturo
agado eble vividas en clubo y en coreio estas o casas tia evento de cutime cae en hispanio tio neniamo casas o vividas en africa y esperantisto y en tia agado cotopo cotopo. Yes, mine multe povas paroli pri Afriko, do mi almenaŭ sedirus Azio, do oriento kaj okcidento, ĉar bone estas tro sed orienta Azio kaj kelkaj landoj en Eŭropo. Mi pensas ke ĉi tie en Eŭropo estas pli Esperanto estas kiel la ilo unu el iloj kiel lingvoj do. Homoj ekzemple mi parolas Esperanton, ĉu vi parolas Esperanton? Ĉu vi ŝatas videoludon? Ni kune faru videoludon. Mi ŝatas biciklon, ĉu vi ankaŭ? Do ni unu tagon kune biciklumu. Do tiaj diversaj aktivaĵoj estas multaj, sed en oriento orienta Azio ĉefe ni bezonas ankoraŭ kiel diri bezonas multe da tempo por atingi tiu regado de la Esperanto, kiel diri, ĉiutage paroli Esperanton kaj ankaŭ ekzemple mi serĉi klubon aŭ hobian klubon kun pasigi mian ceteran peceton de la mia vivo kun esperantistoj pli libere estas iom malpli da okazaĵoj kaj ankaŭ se mi dirus ekzemple Mongolio, Vjetnamio, Filipinoj, Indonesio, Japanio, Koreio, ankaŭ Norda Koreio, Ĉinio, ke ni ne tuj povas tuj vojaĝi kiel Eŭropo ekzemple. Eble ankaŭ Ameriko estas landoj pli estas grandaj, sed estas kune eble povos trajne vojaĝi Eŭropo ene de Eŭropo, sed Azio estas iom malpli kaj ankaŭ ĉefe de la brem lingva muro, lingva nivela muro estas granda diferenco inter multaj landoj. Do tio estas mia bedaŭro, sed estas rimarko kaj unu se multaj homoj multe bone parolas kaj sufiĉe da spertojn eble okazos pluraj aferoj por pli ĝui Esperanton kantado. Ankaŭ nuntempe estas multaj aktivaĵoj. Pri kantado, vojaĝado, fiŝkaptado mi ankoraŭ ne vidis, sed eble estas tia, sed multe da renkontiĝoj pli estas tie ol Azio. Ĉefe pro la problemo de la lingva nivelo, mi pensas. Ni bezonas multe da penon por atingi baza eble Esperanto, mi pensas. Ke sufiĉe interesa punkto efektive tiu malpli facileco de la lingvo, mi supozas kio ankaŭ malhelpas renkontiĝadon iusense. Jack, vi havas ion por diri via vico? Just por demandi, mi pensas ke vi jam mencis, sed ĉu vi pensas ke Esperanto povas helpi vin lerni aliajn eŭropaj lingvoj kaj lingvoj generale? Yes, mi tute consentas pri tiu afero ke certa afero estas ke se vi lernas Esperanton vi pli facile povos kompreni aŭ almenaŭ havi senton helpata de Esperanto por lerni aliajn eŭropajn lingvojn. Tamen ankaŭ mi diras al aliaj homoj ke ne nur helpas lerni eŭropajn lingvojn, tamen vi et povos pli bone kompreni vian propran gepatran lingvon. Eble Esperanto estas tiu kiel la kunmetado do aglutina lingvo. Pro tio, ekzemple en mia kazo, mi pli bone komprenas multajn aferojn dank' al Esperanto, kaj kiam mi tradukas mian lingvon al Esperanto, estas pli interesa kaj facila ol male. Do yes, Esperanto multe helpas, kiel diri, mi sentas ke unue kiam homo naskiĝas, aŭskultas diversajn lingvojn ekde la naskiĝo, ekzemple se estas unu lingvo gepatra, daŭre
diskiam vi haltas au eble kelkaj familianoj uzas du tri lingvojn ekde la naskiĝo do ili havas du tri kompleksajn aferojn tamen kiam vi eklernas Esperanton Esperanto unue rekonstruas vian cerbon pri la lingva flanko kaj ekzemple en mia kazo ke kiam mi komencis lerni Esperanton mi aĝis tute kvar kvin io tia kaj mi sentis ke mia cerbo estas tute malmola jam estas farita fin farita mi havas multajn antaŭjuĝojn mi ne povas prononci tiun prononcon kaj te plu kaj tiu gramatiko kiel la fek mi ne komprenas kio estas je topo sed tiu Esperanto moligas mian cerbon kaj sufiĉe ke la mi revenas mia cerbo ke la infaneco kaj pli kun mola cerbo mi povas akiri alian lingvojn pli komforte ke la spongo estas iom pli tiu sento do ke la iu frukto kiu havis ŝelon ege malmolan kiu finfine moliĝas kaj mi povas eniri kaj pli bone uzi mian cerbon por apliki alian lingvon ne nur lingvo ankaŭ estas observado komprenado de la homoj kial tiu homo faras daŭre tiun movadon kaj poste mi povas kompreni do mi pensas ke Esperanto ne nur lingve sed certe lingve mi povas diri dankon al vi Ok, do dankon pro la demando. Do Andreo de nove havas ion por diri do parolo. Se vi jam parolas pri la lingvo lernado, ĉu vi povus diri unua demando, ĉu vi estas denaskulino, ĉu mi bone rememoras? Denaskulino pri Esperanto? Yes. Ne, mi ne. Do kiam kaj kiel vi lernis Esperanton? Tio mi diris ekde la komenco. Pardon, mi ne konsekvis. Yes. Se mi lernis en universitato kaj tri monata du hora ĉiu semajne do 30 horoj mi lernis Esperanton en universitato. Kaj kiujn naciajn lingvojn vi konas krom la korea, kompreneble? Dependas de la nivelo. La hispanan, egale. Mi lernis italan, hispanan, indonesan, sanskritan, polan. Polan ne mi ancora ne komencis iranan lingvon lastfoje mi studis. La person? Yes. La sanskrito? Facila, gratulon. gotan lingvon ankaŭ mi studis. Pli malfacila ol la latina ol la helena estas sanskrito, vi scias. No egale. Kaj kio estis por vi plej malfacila en tiuj lingvoj? Mi komencu de Esperanto, se vi povis diri. Je la punkto de Esperanto? Kio estis por vi kiel koreanino plej malfacila en Esperanto? Kiam vi lernis? Ĉu la vortordo aŭ kio? Mi ne bone komprenas la demandon. Kio estis por vi plej malfacila kiam vi lernis Esperanto? Ĉu la vortordo en Esperanto aŭ kio? Akuzativo, kiu fenomeno? Fakte, mi ne estas, kiel diri, eble multaj homoj kontraŭos min, sed mi ne sentis lerni Esperanto malfacila. Mi sentis Esperanto facila, do. Sed plej malfacila, ĉefe, parkerigi vortoprovizojn. Kompreneble, tio ĉiam estis plej malfacila, en ajna lingvo, eble. Se no estas parenza, se dan gramatico, ni la gramatico. Tio estis en la gramatico plej malfacila por vi. Neniu gramatico estis malfacila por mi, bedaŭrinde. Yes. E por ĉu akuzativo, ĉar en la korea estas akuzativo? Yes. Estas, kiel en japana, okej. Eso en japana. Okej, do la strukturo estas ankaŭ aglutina, do mi komprenas, ke Esperanto estas por parolantoj de la korea facila. Yes, mi sentas komforta. Ne kiel por ĉinoj aŭ... Yes. La ĉiapanoj eble. Do vi eble scias, kio povas esti, kio estas en la korea tre facila por mi. Nur unu afero. Mi ne bone komprenis. Kio povas esti en la korea por lerni plej facila por mi? Kiel polo? Ah. Okej.
Mi ancora ne bone captas vian demandon. Kio estas la plej bona? Se mi lernus la korean, kio la korean lingvon, kio estus por mi plej facila por lerni en la korea? Uf, tio mi ne scias, ĉar estas dependas, ĉu ne? Vi eble bone prononcos korean aŭ Yes. En korea estas malfacila, estas multe malfacila lingvo. Sed unu afero kiu ekestis tiel kiel Esperanto estas facila. Ne povas respondi pri tio. Hangul. Ĉar mi ne scias. Hangul. La alfabeto? Kompreneble. Ah, tio dependas de homoj. Eble kelkaj homoj povas senti hangulo estas malfacila. Generale, nu, kompreneble, tio ĉiam dependas de la homo, sed ĝenerale ĝi estas tiom simpla. Sed mi ne pensas tio. Depende de la homoj, do. Duonhoron ekzerci kaj vi kapablas legi koree. Laŭ legi, kvankam vi ne komprenas tion. Do mi temas pri mi, kompreneble, ne pri vi. Diras vi. Mi estas denaska, do. Hangulo estas. No, hangulo kaj ĝi ekestis kiel Esperanto fakte. Nur mi legis ke estas duboj, ĉu la reĝo Seĝong mem kreis ĝin aŭ tiu grupo da saĝuloj kiun li kunvokis. Jes. Vi scias, ĉu li mem kreis tion, ĉar mi trovis diversajn versiojn. Kelly, M. Christian, Sejona Granda, Audi Convoistio in Paradon. Espertulo in Faculo, in Ca Ili Cais, Angulon, Angulon. Nesias. Bone, do, yes, effectivamente, ciam estes iom malfacile iugi cio estos play, la play malfacila ero de iu lingvo alia. Mi vedis en la biblio che Bruno ŝatus ion demandi aŭ komenti. Eble ne ĉiuj scias, mi aldonos unu frazon antaŭ tiu reĝo. Mi pardonpetas, sed mi ŝatus vere doni la parolon. Okej, Bruno, pardonu. Bruno, ĉu povas malmultigi vian mikrofonon? Bone. Jes. Jes, mi aŭdas. Jes, do ĉu vi bone aŭdas min? Jes. Jes, do bone. Yes, do unue mi nur volu, mi ne havas ion tute precizan postarigi al vi, sed unue mi simple volis gratuli vin pro via laboro kaj la vidpunktoj kiuj vi konigis al ni el unue el la el via sperto, ĉar vi estas koreino. Kaj pro tio ke mi mem sed ja antaŭ multaj jaroj mi loĝis en Koreio dum do 3 monatoj kaj 9 monatoj en Japanio kaj laŭ mia unua sperto ĉar mia unua laboro kiel mi estas denaska agrikulturisto do alivorte mi vere multe vojaĝis sed nur kiam mi jam estis 32-jaraĝa kaj mi spertis multajn aferojn kiun vi mem diris rilate al la komunikado sed ne temas fakte pri la komunikado rilate al la lingvo sed yes, por mi komunikado rilatas al la kulturo kaj kiam temas pri kulturo temas pri io kion ni ne generale vere emas ni Esperanto parolantoj ni credas ke ja ĉar ni parolas bone aŭ tute supraĵe kiel vi jam diris en Esperanto kaj mi absolute tute konsentas pri tio kaj tre verŝajne vi absolute tuŝis la ĝustan temon dirante ke grandaj plejparto de ni Esperanto parolantoj absolute ne konas nian propran historion, do mi tre aprezis ke vi mem, ĉar vi estas koreino, vi ja diris tion, kaj mi tre aprezis ankaŭ pro tio ke do kompreneble vi vidas tion ankaŭ el universitata vidpunkto, kaj ja iel vi povas absolute aserti ke ja vi vivtenas dank al Esperanto, do mi tre ŝatas tiun vidpunktojn. Do bone, fakte mi nur simple ŝatus diri ke se iam, se eblus, mi tre ŝatus
recontacti vin, mi nur simple tre apprezis tion kion vi diris, kaj mi ŝatus diri ion, kiu eble ne ŝokos vin, sed eble povos pensigi vin bonhumore, mi diru, ke mi mem jam geedziĝis ekde 42 jaroj. Ni parolas la saman lingvon kun mia edzino. Kompreneble same kiel ĉe mi, ŝi ankaŭ parolas plurajn lingvojn same kiel mi. Kaj mi kun kiam mi parolas kun ŝi. Sed en geedzeco ekzemple, sufiĉe ofte ni ne bone interkompreniĝas. Kaj estis unu frazo kiu vi diris pri la maro aŭ io tia, kaj mi mem tuj ne vere komprenis, kaj por mi estis absolute esenca, ke fakte ni devas ĉiam kompreni, ni ĉiuj fakte, kiam mi diras ni ĉiuj, el iu ajn homo devas ĉiam kompreni, ke por bone, ke bona komunikado ne nur funkcias pere de interreto. Funkcias ĉar mi vidas vin, funkcias ĉar mi rigardas vin, funkcias ĉar mi ja laboras kun vi, kaj tion mi faris en multaj landoj. Mi laboris senpage kaj mi vidis, ke fakte eĉ mi ne parolis la lingvon, mi bone ankaŭ povis interkompreniĝi. Do lingvo, do mi tre tre aprezis tion, kion vi diris, kaj mi simple volis rediri tion. Mi tre ŝatus se eblas poste, ĉar mi iam ŝatus rekontaktiĝi kun vi. Ĉar mi estas franco. Mi estas franco, mi loĝi kaj mi ankaŭ faris mondvojaĝon dum 8 jaroj kaj duono petveturante. Kaj do bone. Do jen. Sed gratulon pro via esto. Ne nur ĉar mi jes. Mi simple volas gratuli vin, tut simple. Dankon. Mi pensas ke eble ni renkontiĝis en iu alia renkontiĝo de estis tiom da Esperanta renkontiĝo pasinte jare, mi eĉ ne memoras, kaj pro tio kelkaj mi jam konas. Ankaŭ mi pensas ke unu tagon vi diris ke ni restu en kontakto kaj eble io perdiĝis aŭ mi ne scias, sed vi povas skribi al mi kaj mi povos korespondi kaj mi tre dankas pro via tio, kiel diri, interkonsento, ne estas interkonsento, subteno, kiel diri, ĉar ekzakte kiel vi diris, ke lingvo ne estas la okazaĵo aŭ la kulpulo por miskompreno aŭ pri miskompreno. La lingvo ne estas. La afero estas, ke kiel ĵus vi diris, la geedziĝeco, ke mi amas iun homon, ne gravas ĉu beston, homon, viron, virino, ne gravas. Mi volas kompreni tiun homon, ĉar mi ŝatas havas intereson. Kaj mi jes aŭ jes, mi devas havi paciencon por kompreni. Eble tiu homo diras: "Ah, Niko, vi havas grandan nazon." Uf, vi insultas min. Aŭ eble kio signifas tio? Se ne, granda nazo estas bela kaj mi, ah, bone, sed mi ene de mi jam havis koleron, se bone, mi bezonas paciencon. Do, tiaj aferoj. Pacienco kaj komprenemo kion ni plurfoje tuŝas en esperantaj renkontiĝoj aŭ ankaŭ en voko KTP, sed vere ne temas pri la lingvo kaj mi ŝatas tiun esperantistan komprenemon kaj paciencon, sed ankaŭ estis multe ŝokita pri kelkaj esperantistoj kiuj ne havis tion. Iom sentas min turdita kaj aŭ perforite, vi parolu, aŭ io tia, sed dankon pro tio, ke vere ne estas mi, sed malfacile, multaj homoj sentas same kiel mi, aŭ pensas kiel mi, oriento. Kiam mi parolas al azia esperantisto, ili ĉiuj konsentas, sed ili neniam voĉe parolas tion en esperanta eŭropa renkontiĝo, ĉar ili eble bezonas multe da kuraĝon. Ankaŭ mi nervoziĝas, kompreneble, sed multaj homoj pro tio hezitas iri al Eŭropa renkontiĝo, ne volas ĉeesti, do homoj venu KTP. Pro tio okazas ne komunikado, kaj pro tio ankaŭ ekzakte ankaŭ mia entrepreno ankaŭ organizas la internacian kongreson de pri interkultura komunikado. Do
tion ankaŭ povos vidi mi skribos mi skribos poste ke ankaŭ la ĉefa problemo por la homaro eble estas komprenemo kaj kiel komuniki. Yes, vi tuŝas absolute la aferon, ĉar jes, kompreneble, sed tio postulas paciencon kaj postulas komprenemon, kaj ĉio same kiel vi, kiel mi, kiel ĉiuj, ni maturiĝas. Do ni devas fakte jam ekde la komenco, fakte kiam mi instruas lingvon, fakte mi komencis instrui Esperanton nur antaŭ kelkaj monatoj, ĉar estis kelkaj kiuj ja deziris lerni Esperanton, kaj mi nur diris al ili, ja tuj la komenco. Mi ne vere instruos al vi lingvon, mi provas instrui kompreneble la bazon, sed esence temas pri la koro. Do mi instruos ankaŭ same la kulturon, do alivorte kompreneble same ĝuste kiel vi diris paroli pri la literaturo kaj tiel plu, sed ankaŭ pri la sinteno. Ĉar tio la sinteno estas ĉefa, kaj tio estas bone, estas tio. Do bone, mi ne volas diri pli. Gardu mian adreson aŭ sendu la vian. Ĉar mi ne konas ekzakte ĝuste, mi uzas la klavaron, ne estas la sama kaj mi ne bone orientiĝas, sed mi tre ŝatus gardi. Do bone, estos via. Do bone. Jes, mi. Do mi salutas ĉiun kaj mi devas foriri, ĉar estas ia familia devo kiun mi havas nun. Mi vere ŝatus danki al unue al la organizantoj kaj ĉar tia, mi diru, tia intervjuo pensigas al ni kaj grandigas nian animon. Do por mi estas esence ke estas homoj kiuj ja ĉar grandigas la animon. Se Esperanto havas vere senson por mi, ĝi estas lingvo, nur lingvo, estas multe pli ol tio, kaj ĝi do tia intervjuo kun vi grandigas nian kapablecon vere aŭskulti. Vere, jes, grandigas nian kapablecon aŭskulti, sed ne nur aŭskulti la vorton, sed aŭskulti la emocion kaj la tuta kulturo kiu estas kaŝita sube, sed tio postulas tempo, pacienco kaj maturiĝo, kaj ni ĉiuj povas gardi tiun spiriton de, ĉar tio tiam maniere ni povas konstrui mondon multe pli bona, sed tut simple kun kelkaj homoj, ĉar vi parolis ĝuste en la konduko pri la antaŭjuĝoj, sed do mi simple dankas al vi kaj mi notas tuj kaj mi devas foriri. Do vere puran dankon al vi kaj al ĉiuj partoprenantoj same koran dankon al vi ĉiuj, kiuj venis. Dankon pro via ĉeesto. Do estis tre kortuŝaj vortoj, ankaŭ Patricio ankaŭ komentas, do mi ne scias kion diri plu, honeste, estis tre interesa interparolando, grandigo de animo, mi ŝatis tiun esprimon. Do dankegon, mi ŝatus lasti la vorton en Jack, se bedaŭrinde mankas tempo nun, sed mi, jes, do ne ofendiĝu. Do dankon al ĉiuj ĉeestantoj, ĉeestintoj kaj ĉefe al unikaj, kiuj akceptis paroli hodiaŭ. Dankon, ke vi ne ofendiĝis pro mia invito. Kaj estis tre interesaj eroj pri tiuj kulturaj diferencoj. Do estas aferoj kaj evidentaj kaj neevidentaj samtempe, do ĉiam estas bona menci tiujn aferojn. Do lasta vorto al Andreo rapide, sed vere ne plu estas multe da tempo. Unika teknika demando unua, malgranda. Via retadreso, tiu domeno esperantujo.io. Mi rigardis tiun retejon, kaj tie estas nur unu paĝo, de kiu eblas sendi retmesaĝon. Ĉu ekzemple mia demando estas, ĉu mi povus havi tian retpoŝtkeston? Ĉar mi ne havas retpoŝton en la domeno de iu Esperanto.
Mm-hmm. Tu estas ebla. Se vi volas havi... Ja, yes, en Gmail. Yes, se vi deziras havi, yes, mi povas krei por vi private. Giusto, tio, perdono, mi ne vidis tion. Kiel? Kia maniere? Ah, ne, mi devas homo kiu krei. Ne estas libere malfermita, estas iom. No, giusto, pri tio, mi temas. Ĉu mi sendur peton retpoŝte? Yes, exactly. Kiel mi faru? Ĉu? Tu ja sufiĉas? Yes. Yes, ne, mi tre ĝojas. Dankon. Jam staham nida. Jam staham nida. Bone, dankegon. Do dankon de nove al vi, unika al la interagantoj. Kaj do mi devos fini la malfermi, pardonu, fermi la ĉambron nun, sed de nove dankon al ĉiuj pro via ĉeesto, tre fruktodona konversacio. Kaj la registraĵo verŝajne baldaŭ aperos rete, do vi povas sekvi en la retejo de Ekotso. Do mi vidos tamen unue kun Unika, ĉu ŝi konsentos pri la fina produkto. Kaj mi dankas vin ĉiujn kaj do sekvu nian aktivaĵon do Tuluzo ĉe ne forgesis la retejo.net. Ok, bone, dankon Jack. Vi scias pli bone ol mi. Kaj ĝenerale do jes, restu en Esperantujo kaj ĉion bonan kaj ĝis baldaŭ. Koran dankon ĉiuj, dankon al organizantoj. Ĝis ĝis. Salon. Brakumojn kaj bonan tageron. Ĝis ĝis.